Helo boys, croeso i Llewod. Llewod arbennig iawn heddi, achos ni wedi dod i Melbourne a ni wedi cyrraedd gwesti y garfan, gwesti posh iawn, os gael ddweud. A mae doed yn i fan hyn, a falle bod nhw ddim posh. Wel, mi'n gwybod, i chi'n posh? Mae Jac yn posh. Just y glister fe sydd yn. Aled Walters, Jac Morgan. Mae'r glisn yn edrych yn dost. Nes ti cael bang ddo, dy fe, neithwr? Fi wedi cael cwpl yna fe. So tri ys i cyfer fe ddo, ond ag si bang o fech arall yna fe. Mae'n gweidi tod i ti nawr? Ydy, mae fe jyst y cwt yw e, sy'n agor nhw lan dy fi trwy'n ser, so dylar yno dwi, really. Dylar yno. A mae fe'n lyflu weld chi boys. Diolch cymaint am roi'ch amser chi ni heddi. Fi'n gwybod bod chi'n fysi iawn. Nawn ni ddechrau gyda'r gêm neithod e, joyous ti? Do, nes i mwynhau. Farch i cael yr buddugoliaeth yn y diwedd. A twyd, o'n nhw'n tîm tuff, o'n nhw'n corfforol iawn. Ie, siarad sydd y ti ar ôl y gêm, ti ar y Llewod, mae'n mwy na fi nawr. Ond nes ti fwynhau profiad o'r stadiwm Mafel. Nes i rili hoffi'r stadiwm Mafel Stadium, oedd e'n gwrdd o dde? Oedd e'n neis, o'n i'n falch bod y tôr gai fyd, ond nhw'n siarad wrth o stwytha bod y tôr mynd i fod ar agor, ond o'n credu fel bach o newid, teimlo bach fel Gyrdydd fyd, nag ydi, ond oedd e'n neis, fi'n credu. A weis i pwy ni wedi cael digon o erbyn diwedd yr 80 munud, oedd y boi oedd yn cyhoeddi. Faint o weithiau mewn un gêm, bych chi gofyn, pwy sy'n ma o Werddon? Ie, yr un pobl oedd mae'r dechrau'r gêm, maen nhw dal mae'r diwedd y gêm. A Cymru a Lloegr. Ond na, ddim brofiad rili lyflu. A ni'n gweld ti yn eistedd ar y gadair ôl ti ro'r bant o'r car, y cadeiri plastig na. Beth oedd yn mynd trwy dy feddwl di ar ôl cael gêm da am 50 munud, o ti off, yn eistedd ar y gadair, beth sy'n mynd trwy dy feddwl di ar yr adeg na? Mae cwpl o bethau mynd drwy dy feddwl, ond o'n i probably ti'n bach yn nerfus ar yr ochr, achos dwi'n gweld dithyn nhw'n ôl mewn i'r gêm mewn ffordd, a jyst gobeithio bod y popeth yn mynd yn reit ar boys ar y car a cael y buddugoliaeth yn y diwedd, ond ie, eisiau yna watchan, mae'n bach yn nerfus achos so ti ar y car agor fel. O na bod ti, Jac, fi'n gwybod bod ti ddim yn licio siarad am dinan di, felly fi'n mynd i ofyn i Aled i siarad nawr amdano ti. Mae wedi cael tipyn o daith yn diwedd hyd yn hyn. Fi'n credu wedi bod yn arbennig neu gwe. Wedi bod yn gret i weld fersiwn gorau Jac o beth i ni'n nabod o wedi proffeili Jac pan ni dy Lloegr neu Werddon. War yn erbyn Jac Morgan, mae wastad mynd i fod yn tuff, achos mae'n cario bel y gadarn, mae'n ffyrnol o gorfforol yn amddiffyn fyd, a mae'n ddiawl dros y bel, neu gwe. So, beth sy'n bod yn neis yw fi'n credu bod ti wedi wario lot o'r rygbi gorau di yn gris y Llewod, so mae wedi bod yn special. Pam ti'n mynd emosiynol yn clywed ti'n siarad fel yna? Fi yn llefen y Disney film, ond pan ti'n siarad fel yna, be mae fe fel i glywed? Achos mae cymaint o bobl wedi gweud cymaint o bethau neis amdano ti. Mae nhw wastad yn Jac, ond yn arbennig ar y daith yma fi'n credu. Siwr i ti wedi teimlo am clywed pobl yn gweud fath bethau amdano ti? Mae'n teimlo neis i clywed hwnna. Diolchgar amdano fe hefyd, ond mae'n teimlo gret mewn ffordd a just trio ware gorau mas bod y pawb. Alla i ofni ti nawr, beth i ti wedi dysgu a bod yn dros nesau ti. Mae rhaid ti fod mor neis nôl iddo fe nawr. Dim lot. O'n rhywun fyr iawn. Cwestiwn nesaf, Sarra. Na, o beth i ti. O'ch chi'n nabod eich gilydd cyn dod ar y daith? Yn bersonol neu na? Dim ond o fewn y byd rygbi, fe? Dim ond o'r byd rygbi, rydyn fe? Ie, dim ond dweud siw mai ar ôl gêm, yn y gyd oedd i, fod yn onest. Ti'n dod i'n nabod eich dad byn hyn, do fe? Ydw, rili ddaner. Lle ti'n gweud mwy na nes ti eisiau, Jac? Be mae fe fel cael o fewn y garfan? Achos o fod ar y tu fas yn edrych mewn, mae fel sy'n ti'n life and soul ar y dwalt. Ydw e fel gyda'r boys hefyd? Ydy, mae fe life and soul, a fi credu mwynhau'n bwysig i cael y boys, cael yr ysbryd y boys lan i ymarfer i'r gym a popeth, ond hefyd popeth mae fe'n neud, a pryd mae fe wedyn mae amser i troi bod yn serious a i troi arno wedyn pryd ni'n neud sesiynau, mae fe dy'r balans iawn i cael hwnna, mae'r boys dy lot o parch i Aled a y grynno i popeth o fe'n gweud. Na fe, gethon ni rhywbeth nice mas yn y diwedd, o fe? Ond mae'r ddoi o chi yn amlwg yn siarad fer Cymraeg, a dim ond chi'ch doi yn amlwg sy'n siarad Cymraeg gyntaf fewn y garfan. Ond yw hwnna wedi bod yn rhyw fath o dim cymorth, ond just cysur o ryw ffordd ar y daith hyd yn hyn? Ydy, mae'n gred i gallu bod siarad Cymraeg o'r Mae rod yn i hefyd, ydw e? Ydy. Mae rod yn i hefyd, so
tri o'n i'n gallu siarad Cymraeg, so na, mae'n gret i Chi'n gallu... siarad am bobl arall, fel i cefn nhw? Wastad. Wastad. Alla i just gweud cyngor i chi, pidwch a siarad am Simon tu ôl eich chi fanna. Achos mae fe'n joca bod fe ddim yn deall, ond mae fe'n deall popeth erbyn hyn. Ti'n siarad Cymraeg dy Simon rhywun? Bach iawn. Mae fel arfer yn dechrau text i WhatsApp gyda Bwrdd Aled. Siwmai? Ie, Siwmai Aled. Na, ond mae'n neis. Fi wedi ffindo fe'n neis iawn. Pryd bynnag gweld Jac, fi jyst yn gwenu straight, ni siarad bach y Gymraeg. Do, siwt i pwrs neu beth bynnag yw un. Ond fi'n cael dweud siwt i pwrs. Ti wedi gweud yna, anyway, mae'n mynd i aros mewn. Ond na, mae'n neis. Mae'n rhyw gysur, achos dim ond siarad y Gymraeg dy'r teulu fi, so fi wedi bod yn siarad lot mwy o Gymraeg nawr. Rwy'n siarad y ti ar ôl pob gêm, a wedyn siarad, mae'n neis. Ond mae fel cysylltiadau Cymraeg, felly bod fi'n wrong, felly bod chi'n gwybod, byddwch chi'n gwybod yn well na fi. Oeddi teulu Ellis, Genge yn dod o Gymru, oeddi gwraig Ellis Mae wraig Meg. Ydw i'n siarad Cymraeg, Meg? Fi'n credu bod... Mae'n dod o Gymru. Bach, o Port Talbot. Ie, Talbot mae'n dod o, ie. Mae Wydyn Oli Chesham yn dod o Gogledd. A mae'n siarad Cymraeg hefyd. O, na fe, Chesham o'n i... O Gorwen. Na fe, oce. Fi'n credu, actually, mae dy fam neu dy dad i wedodd o'n arth o fi, actually. Fi wedi cael yn wrong, ie. Mae wedi bod yn siarad Cymraeg dy mam a dad. O, dyn nhw, oce. Na fe glywes i da. Bai fi oedd ges i hwnna'n wrong. Ond nethon ni siarad gyda Marw a Jamie George ar ddiwedd y gêm neithwr. A ni'n sioct, be wedodd Marw, bod y da. Chi disgwyl hwnna, ddo fe? Neu oedd yn gwybod na cyn? Ie, sa'n gwybod. Credu bod wedi pigo cwpl o bits o taith o'r blaen. A Jamie George yn gallu canu lot o canon lan. O, diwe! O dysgu fe o'r taith o'r blaen fe. O, dyn fi wedi gweld. Wyrdd e diolch. Fi'n gwybod diolch o siamai gathon ni Jamie, ond na'n trial hwnna gyda fe tro nesaf. Right, mae dyn ni cwpl o gwestiynau i chi. Gewn ni glywed yr un cyntaf. Falle bod ti'n nabod y boi bach yma, Jac. Mae'n dod o dardal di. Ia, siamai. Barti Roberts fi, o Clwb Rygbi Cwmtwrch. Siwyd i Jac boi. Doi cwestiwn fi. I ti'n miso cartref, neu ti'n joio mas yma? A mae'n edrych fel bod pawb o Gwmtwrch a Brynman a gyd y dyffryn yma'n mas yma i supporto te. Pob lwc am y rest o'r tŵa. Yw'n awr Berti'n dda. A ddyn ffordd o'r fi, pryd ni'n ifanc o ers ni'n 6 mlynedd oed. O fe? Ie, so na, coach o fi ers ni'n fydd i 6, ers ni'n 16 i Cwmtwrch pryd ni'n juniors, so a fi'n agos i Berti. O di Berti mas yma? Ydyn, maen nhw gyd mas yma. Sa'i bod mewn i Berti eto, fi'n gobeithio dal lan fe, felly dwi'n wrthos yn a wneud efflu wrthos esan ar anyway, so na, mae good crowd yn rhaid o mas, mae tipyn o'n wedi, so... Fi wedi cwrdd â cymaint o Gymru mas yma, fi wedi cwrdd â cymaint heddi yn cerdded dro Melba. Mae lot mas yma yn dos o Gymru. O, so weles i'r fflag neithwr, y Llandybyer no fe, a ni'n meddwl, a dwi'n gret, ond so'n gwybod os o ti di sylweddoli neithwr, yn amser nhw'n enwi'r tîm, a pob un o'r lan. Fi'n credu ar ti gath y flwydd mwyaf, a so'n credu bod unrhyw un yn Pacific yn supporto ti neithwr. Wel, ti'n gwybod al? Falle wir, ond o'n i'n meddwl, amser ni'n meddwl, mae lot o Gymru mas yma, nag lot. Mae'n braf cael siarad Cymraeg gyda pobl mas yn rai fod yn on. Rhaid i ateb cwestiwn Berti. Ti'n gweld eisiau getra? Wel, ti'n fawr gweud eisiau getra, fi dwlu mas, ond mae'r tîlu i gyd mas yma, so mae'n gret i gallu gweld nhw'n ar y fe. So, na, fi wedi mwynhau mas yma, fi dal yn mwynhau, so mae wedi bod yn profiad gret, ond gret na bod pawb mas yma i gefnogi a gallu dal lan o'r dyn nhw gyd. Tîlu gyd ond am gyd y ci? Ond am gyd ski, ie. Nes i wneud raglen lan sio le gath Jac i godi, cwpl o fisiodd nôl cyn o mas yma, nes i gwrdd am gyd ci Jac. O, Jac. Allen ni fod i aros yn siarad yn nhw trwy'r dydd. Ges i fruitcake, ges i gwpaned o de, a doi o'r bobl neisa fi erioed i cwrdd, honestly, maen nhw'n godious, a nhw'n gweud fydden nhw wedi dwlu gallu dod mas fe. Ie, fi'n credu bydden nhw wedi dwlu, ond maen nhw stuck yn ti, edrych ar ôl y cwn fan nhw'n. A lle felly gael digon o stories y garth fyna. O, ges i loads o stories y garth, loads o siarad y garth trwy'r dydd. Beth oedd e'n golygu ti, Jac, am y tro cyntaf o'r Crys y Llewod mlaen am y tro cyntaf? Oedd e'n teimlo'n eitha special. Mae'n anrod y ddenfawr i gallu rhoi'r Crys arno a cynrychiwdi'r Llewod. Mae'n beth prowd i ddwyno ni ar tili a fel pryd i'n dechrau warreg, ti'n tis yn wario i mwynhau a wedyn tis yn adeiladu lan a wedyn fel maen nhw'n gweud y pinnacle yw ar i'r Llewod a i just gallu roi'r Crys arno, redeg arno a yn wedi cael fel pryd ni mas yn Iwerddon a cael y tili na yn y crowd oedd e'n eitha special.
A i ti, Aled, o ti'n nabod chwaraewyr Iwerddon yn dda, yn amlwg, a chwaraewyr Lloegr, o dy gyfnod di fyna. Beth am y boys o ti ddim yn nabod? Os rhywun o ti ddim yn nabod, ti wedi dod i nabod yn dda ers dod ar y daith, mae rhywun felly o ti ddim yn disgwyl lico, bod ti wedi rili lico? Alla ti feddwl am hwnna fyd, cos mi ofyn i ti'r un cwestiwn nawr. O'n i yn meddwl beth y ffarm Apolloc yn mynd i fod fel. O'n i yn meddwl siwr y ffarm yn weithio o'r boi yma. Mae'n wahanol, mae'n ifanc, mae'n ifanc iawn. Ugen, fe? Ie. Ond, na, mae wedi bod yn lot o hwyl, mae lot o egni iddo fe. A dwi'n mynd dal yn ôl, dy dim byd mae'n ddweud chwaith. Nag yw e? Na, mae hwyl iddo fe, ond mae rhyw egni ifanc special dy fe. Dim yn poeni bwyty dim byd, just gad fi fynd a fel am ai. Ond na, mae wedi bod yn neis i ddod i nabod y Finn Russell fyd. Beth dwi'n neud rhywbeth dy fe. Ond fod ei weld mor cool a bod dim byd yn poeni fe o gwbl, iachyd, mae'n studio rygbi yn galed. Mae'n serious iawn am ei rygbi, a fi'n credu amser mae pawb yn gweld yn jyglo cyn gêm, na mae'r earpods mewn dy fe popeth, bod ddim yn really poeni beth ddim byd, ond na, mae'n serious. Yna dyna ti, Jac? Pwy o ti ddim yn disgwyl lico, bod ti wedi dod i lico? Sa'i di rili meddwl yn fel, sa'i'n credu des i mewn i'r camp gyda meddwl na, achos o'n i'n siarad y cwpl o boys cynni, a ni gyd yswyd nhw, jyst cer mewn gyda fel opel main, achos sneb beth yw'r ti'n credu amdano nhw fel, a twyd nhw'n iawn, mae pawb wedi bod yn gret, mae'n gret bunch o boys, mae'r boys i werddom, mae'r un sense of humour dyn nhw a beth sy'n ni mewn ffordd, so mae'n gret i gallu bod cwrdd â nhw, a mae'r boys wedyn fel Elsgenge a O'n i'n darllen o le, actually, bod ti Elis yn dipyn o ffrindiau. Ie, fi dwi'n mlaen yn gwrdd dyn nhw, so ie, mae'n gwrdd, so ni war y cards yn gilydd a pethau fel la, so na, mae wedi bod yn gret. A ti'n gweud na'r Aled am fel gwylio rhywun fel Finn Russell yn twymo lan, yn jyglan a gyda'i earphones yno. Siwr ti wedi ffindo fel bod y chwaraewyr yn delio gyda nerfau cyn gêm? Achos mae pawb sydd wedi fod yn wahanol. O beth i ti'n gweld? Dwi hwnna wedi bod yn... ti wedi bod yn rygbi am spel, fi'n gwybod hwnna. Dwi hwnna wedi bod yn ddiddorol y daith yma? Odi, a fi wedi gweld mae'r nerfau wedi wario rhan boes mewn mas i dwymo lan yn gynnar iawn. Fi'n credu bod hwnna'n rhan o'r nerfau. So'n gwybod ti wedi sylwi ni. Be'n gynt na'r arfer? Gynt na'r arfer. Bron o bod yn aros mas yn aros i ddechrau'r gêm. Fi'n credu cwbl o gymau cynta, fi'n credu wastad lot o foes, siwrd gymaint o egni, jyst ar tensiwn ar nerfau, jyst yn moyn neud rhywbeth cyn bod y gêm yn dechrau. Bron o bod yn flinedig a dechrau'r gêm, ond dipyn gwell nawr yn dod yn gyfarwydd dy ware. Ond mae mor wahanol bydden ni'n feddwl i warau'r Llewod na beth yw ei warau'r clwb neu warau i Gymru. Mae jyst yn lefel lot uwch eto, so mae'r nerfau wedi ffeithio pawb wedyn ni. Ti wedi bod yn fwy nerfus? Mas ma, na chwarae i Gymru? Ydw, fi wedi bod yn eitha nerfus. Fi'n eitha nerfus cyn game anyway, so ydw, mae nerfus yn terrible dy fi, so na, cyn y game yn na, wedi bod yn really nerfus. Gen i cwestiwn bach arall dy boes? Cwestiwn bach arall. Os bydd y pawb yn y carfan yn gwneud bleep test, pwy bydd y last man standing? Last man standing. Y gwestiwn. Byddwn ni'n licio dweud Jac, ond na, dim Jac. Bydde Jac mas un o'r cynara fi'n credu. Ond byddwn ni'n meddwl Hugo Keenan, mae y fan o engine arno fe. Tommy Freeman. Byddwn ni'n meddwl, siwr fod y ddoi yna byddwn ni'n meddwl. Ti'n meddwl, byddwn rhywun arall, ti'n meddwl? Pwy'r blaenwyr falle? O'r blaenwyr. Bydde ti mewn na? I fod yn serious na, bydde ti lan na? Falle, ond pwy bydd? Henry falle, achos mae fe'n gloi fyd we. Odi, mae'n gloi. Dim Will Stewart. Na. Bydde Will Stewart yn clywed, loop, start o level 6, bant o fe mas. Actually. Mae well-being chwaraewyr yn bwysig ydw yn wedig ar daith fel un. Pa mor conscious i chi fel hyfforddwyr am yr ochr yna o'r daith? Mae'n masif yn y gwe. A hyd yn oed pethau bach fel sagiwr teuluodd mas dy'r boes, ond dyn nhw'n cael cyfle i ffono gytre i siarad â'i plant yn y bore neu yn y nos. Os mae'r schedule yn llawn a bod nhw'n methu bob tro, mae rhaid ni gymeryd popeth. A mae hwnna felly rhywbeth bydden ni fel
cefnogwyr ddim yn ystyried bod rhaid i chi wneud. Ti'n modd ffito mewn i schedules, a mae'n ddiddorol iawn. O wedi hyd yn oed gemau hwyr. So ni'n nôl yn y gwesti nes, wel, mae ganol nos, mae rhyw fath o effaith, rhyw fath o jetlag y diwrnod ar ôl ni, so dechrau popeth bach hwyrach wedyn. Fi di stryglan dy jetlag. Dim ond nawr, fi'n drysto fe, fi bod mewn wych diwrnod. Ydych chi stryglan dy jetlag, pan ydych chi gyrraedd me? Neu ych chi'n orait? Na, fi'n credu fi'n orait, pryd esu... Doch, wel, lython ni Perth gyntaf fyd, so dim gymaint o waniaeth. A highly tuned athletes and all that, obviously. Right, cwys bych chi'n ar, boys. Dim ond enw llawn sydd eisiau fan hyn, right? Ni'n gwybod y chwaraewyr mwyaf ffit yn y garfan o beth am rein, right? Y mwyaf swnllid. Pollock. Pollock, right. Dewis cerddoriaeth ystafell newid. Pwy sy'n neud hwnna mwy amal? Jameson Gibson Park. OK, a dwi'n good? Y dewis o gerddoriaeth? Wedi. Wedi, gwisgo gweitha. Will Stewart. Will Stewart na pwyd. Will Stewart yn cael hamrad. Bwyd yn effernol. Sa'n gwybod i fi siopa. Fi'n cael hamrad ar y ffodyn. Pwyd at i meddwl fi. Pwy sy'n ei talu mwyaf o ddirywio'n ar y daith yma? Bydde dim clywed y fi. Sa'n gwybod, mae Will Stewart wedi cael cwpl o ffilms. Cli fwy dyfalu na. So fe wedi talu nhw mas, sa'n credu. Sa'n siŵr pwy sy'n talu. Wyt ti'n rhan o unrhyw comiti? Ydw, fi'n ymlaen un. Fi a Josh mewn un. A comiti chi'n rhan o? Barry Crocker maen nhw'n gael o fe. So os mae rhywun yn just yn neud rhywbeth stupid, just ni'n gael o mas o fod. Chi yw'r heddlu. So'r coaches ar y committees, ych chi? Na, chi'n barchus ar y teg chi. Aled, mae'r eflennau ma'n holl bwysig ar daith y Llewod, ond wyt ti wedi cael ei ddal mas o gwbl gan y boes? Tymod fel o ran y ffains, fi'n gwybod bod nhw'n wneud diriwion. Oeddi'r tîm y fforddi wedi cael unrhyw fath o diriwion? Ydy hwnna'n digwydd, neu mae gormod o barch gyda'r chwaraewyr ydych chi? Na, fi'n credu bod nhw wedi cadw'r popeth i'r chwaraewyr ni gyno. Sa'n credu bod sagin nhw'n siarad rhywbeth tiwl yn cefn. Mae'n gael i ddewis am y tîm, ydyn nhw, so nhw'n mynd i stitio chi lan o'r teg. Reit, pwy yw'r mwy adoniol? Pwy yw'r joker ar y daith? Mae cwpl fach, as e. O ran y fforddwyr, John Fogarty. Di ma fe. Fe'n hilarious. Allan ni fod ni gwmni fe trwy'r dydd yn credu. Mae fe'n ddoniol iawn, John Fogarty. Fydd y chwaraewyr? Fi stryglan meddwl yna chwaraewyr. Mae cwpl yn eitha doniol. Mae tag Furlong yn eitha comical. Fe'n eitha comical. So, ie. Fe. Pwy sy'n ar stael o wall bysych chi byth eisiau hunan? Gwestiwn. Ollie Chesham. Cochyn. Wyt ti ddim lliw gwall? Wyt ti stael gwall? Sorry. Jamo i fi fi'n credu. Pep Guardiola. Sa'n credu bydd yn glister edrych yn gret gyda dim gwall. Dda ni cael i wyn. Wyt ti'n meddwl gyda dim gwall? So nhw'n ysgol yn gret nawr, Jac? Gwneud, diolch. Dwi'n ochr arall yn o'r Na gyw. Dim ond ochr un fi'n gweld. Dim yn special. Mae'n glister fel y gaiwsa ochr un. Nhw wedi ffynd o mas fi, nhw'n mynd yn before you say fi di'n neud. Anyway, so fi definitely cael un ar. Fi wedi dod yna wrth nhw, falle bod fi'n neud hwnna lan. Rai, ni bron o gorff ydych chi, dwi'n gwybod bod chi fysi iawn hyn, o lot o beth ydych chi'n neud. Gynta, sdim ti dal yn Wikipedia gyda ti? O'n i'n meddwl fi'n mynd i ddechrau ni ti. Nes i'n neud fach o ymchwil ar y ddoi o chi cyn bod fi'n dod, a wes i'n right. Dwi'n gallu neud hwnna? Dwi'n gallu neud hwnna? Dwi'n gallu dechrau ti dal yn Wikipedia? Fi'n mynd i neud i ni ti, fi'n mynd i neud i'n right. Dalen Wikipedia ti, ach ti di gweithio, ti wedi gweithio mewn llefydd diddorol iawn gyda pobl diddorol iawn. So ti'n gallu dewis un peth i roi'r tudalen Wikipedia neu beth bydde fe? Hwn nawr. O'n i'n gwybod bod ti'n mynd i weid hwnna. O'n i'n gwybod bod ti'n mynd i weid hwnna. Rhaid i orffen offda, Jac Morgan, yr ail Brawf, yn dod i Sadwrn. Beth bydde fe'n golygu i ti cael bod yn rhan o garfan Prawf y Llewod? Bydde fe'n anrydedd enfawr i bod yn rhan o'r prawf. Fel ti siarad yna, fel pinnacle o'r career i gallu wario i'r Llewod a jyst i bod yn awario prawf. Bydde hwnna'n gret a fel yna rhyfedd a bod yn proud iddo un a'r tili hefyd, ond bydd rhaid gweld beth bydd yn digwydd achos mae'r cystadleuaeth yn gret a pawb yn wario'n dda hefyd, so bydd fe'n eitha special os ydy cael cyfle i wario.
A beth ti'n ei chanol i eto, di Sadwrn? O weld beth mae'n golygu'r boes yma? Be mae hwnna'n golygu i chi fel grŵp o fforddwyr? Mae'n mor neis i weld pawb yn cael cyfle, ond y peth mwyaf special yw amser mae'r boes yn chwarae rygbi gorau a jyst gadael popeth i fynd. Bron bod anghofio bwyty unrhyw gamgymeriadau a jyst clatio bant. A na beth sy'n neis, bod nhw jyst yn rhoi popeth mewn iddi. Achos pwy sy'n gwybod faint o gemau arall maen nhw'n cael yn y Cris. Felly, jyst gadael popeth i fynd. Mae'n deimlad neis i wtio. Boes, diolch cymaint yn eich cwmni chi, ac os fyddi di'n y garfan ydi Sadwrn, bydd Cymru i gyd tu ôl i ti. Ni gyd mor brawd o ti, a ni'n brawd o ti hefyd, Aled, wrth gwrs, mas yna, doi Cymru Cymraeg. Diolch yn fawr fod cwmni chi, boes, joio'ch heno, beth yw'r plan heno? Chilo mas fe. Bach o bwyd o chilo mas i gyd. Bach o bwyd o chilo mas. Chi'n neud o'n i swnio'n exciting iawn, boes bod ar taith y Llewod. Bach o bwyd o chilo mas. Mae'n o'r mas, mae'n o'r. Mae fe'n o'r mas. Fi wedi goffo mynd i pennu got heddi. Oedd excess baggage da fi, ond oedd dim cot yn agos i'r excess baggage na. A faint o excess baggage? Right, sy'n otom, so dyn ni ar ôl ar Aled yn yr ffodus. Diolch yn fawr i chi, mae'n cwmni chi boes. A cofiwch, allwch chi wylio ar eich bwyntiau i gyd ar S4C a mi fydd Llewod. Mwch arall i chi wythnos nesaf.